عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne Les Sœurs مع فدوى. الفيديو نتاع اليوم باش نوريكم trois sites web اللي باش يعاونوكم كانكم تحضروا في projet de fin d'études ولا في recherche، d'accord. Donc باش نسالكم سؤال، est-ce que ça vous intéresse نعمل لكم فيديو على Google Scholar وكيفاش تلوجوا في Google Scholar؟ خاطر ثم حوايج، ثم des documents في Google Scholar يبداو sécurisés، ما تنجموش تيليشارجيوهم. Est-ce que ça vous intéresse نوريكم comment les télécharger؟ Si oui، اكتبوا لي في les commentaires، و sinon c'est bon، نتعداو باش نوريكم كل site كيفاش يخدم، d'accord. Mais اهم site هو اول site. هما les trois sites ce sont des sites algériens، d'accord. Mais ال site هذا اللي هو SNTL plateforme، والا تنجموا تقولوا base de données، mais فيها accès des autres bases de données. اش معناتها؟ به نتوما كي تدخلوا للموقع هذا، bien sûr راني تو نحط لكم les liens، هما trois liens، تو نحطهم لكم في ال description تحت الفيديو. هذه الحاجة الاولى. الحاجة الثانيه، انا علاش ال site هذا il m'intéresse؟ هو لازم mot de passe و login pour accéder. معناتها كانك algérien وعندك ال login و mot de passe اللي يعطيهم لك l'université، tu peux accéder. Mais انا باش نوريكم هوني، شفتوا هذه كلمة base de données ou bien open access، باش نكليكي عليها. به انت كي تكليكي عليها باش تلقى اسامي les bases de données en ligne واسامي les journaux. كانكم تحضروا في la recherche، في ماستر ولا دكتوراه، donc ال site هذا فيه les journaux، les différents journaux en ligne. مثلا هذه ال I3E normalement تعرفوها، ScienceDirect، Springer Link. ثم برشا يجوني يقولوا لي يا مدام نحبوا site باش نلوجوا على des documents، des articles، d'accord، des bouquins. هذوما vraiment من اقوى les sites ومن اقوى les bases ومن اقوى les journaux. انا علاش عملت لكم هكا؟ باش تلقاو en même temps vous pouvez accéder à plein de sites web، à plein des journaux. Donc مثلا تدخل ارا تكليكي juste على I3E، يحل لك le lien directement، d'accord. يعني هذا اللي يعجبني فيه. معناتها نستناوها شوية تتحل، نرجعو نكليكيو على هنا ScienceDirect، راهي قاعدة تتحل. Donc هي هذه مازالت، شفتوا le lien. Donc كي باش تدخل هنا، bien sûr كان تحبوا نعمل لكم des sites web كيفاش يخدموا هذوما les sites، كيفاش تلوجوا الكل، قولوا لي، d'accord. به راهو فيهم des articles اللي تحبوا. Bon، شفتوا ال I3E تو يتحل. Sinon اي site web تحب تكسيدي، juste clique، d'accord. انا هذوما يعجبوني برشا. عندك ال I3E و ScienceDirect، Springer Link، وعندك زيادة هوني هذيا وينها هي، لحظة لحظه، عندك زيادة Springer Material. Sinon باش نطلع الفوق باش نكليكي على open access، d'accord، باش يحل لي une autre page كيما هكا فيها اسامي des bases de données en ligne، ولا هما راهم هما des journaux c'est فيهم publication. به connexion زينه، نرجع juste باش نوريكم الموقع. اه هو I3E معروف برشا هذا، surtout les technologies عموما en général، d'accord. Donc vraiment surtout كانكم intéressés ب la recherche، d'accord. Donc راهو حليت لكم trois sites، هذوما deux sites حلو، هذا مازال. نرجعوا ل SND. Donc كليكيت على open access، هذوما les différents bases de données كيما قلت لكم. انا تعجبني عندك هذه Archives ouvertes، d'accord، و bien sûr ثم des bases de اوكا، ثم بالعربي هذه الموسوعة الجنائية العربيه. Donc هذوما راهم في différents domaines، كي تقراو médical، biomédical، finance، n'importe، راكم تلقاو technologie، programme، تلقاو documentation. Donc نشوفوا juste ال site الثالث. Désolée ال connexion عندي رزينه. Donc باش ما نطولش عليكم، donc وريتكم، donc vous pouvez y accéder. Bien sûr كان ثم site ولا موقع تحبوني نعمل لكم عليه فيديو en détail، كيفاش يخدم، كيفاش تعملوا compte، كيفاش ترجعوا على ال documentation. وبربي حاجة مهمه، اكتبوا لي تحت الفيديو شنو تقراو. اش معناتها؟ كانك تحضر في licence، اكتب لي licence واكتب لي spécialité نتاعك. علاش؟ باش انا خاطر عندي برشا معلومات نحب نبارتاجيها معاكم. انا كي نبدا عارفه les followers نتاعي ولا les personnes اللي يتبعوا فيا، les étudiants، شنو يقراو، نحاول ديما نهبط لكم حاجة plus précise لقرايتكم. Donc vraiment ال commentaire اللي باش تحطوه باش يعاونني برشا. Bien sûr من غير ما نوصيكم على j'aime و follow، d'accord. Sinon نرجعوا به نزيد juste ندخل لكم على الموقع هذا يعجبني. وعندكم زاده هوني thèse FR و open access، donc profitez، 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 راهو plein d'informations. نمشيو توا للموقع الثاني اللي هو هذا DS Space. تو نحط لكم ال lien كما قلت لكم هنا اللي فيه. شفتوا هذوما كلهم des universités. عندك هونيا على جنب partie هذيا، d'accord، faculté de technologie، faculté des sciences، faculté de vie، institut aéronautique، هذوما ce sont des instituts. الموقع هذا انا باش نبارتاجي معاكم زوج مواقع، الموقع هذا والموقع هذوما هذا الثاني. به هذوما des universités كيما قلت لكم في l'Algérie، مدينة اسمها سطيف، نعرفش est-ce que صحيحه ال prononciation، وبليده، bon اسمها هكا، d'accord، من فوق. Donc هذوما انتم باش تختاروا l'institut اللي تعجبكم في الموقع هذا الاول نتاع بليده. Donc vous cliquez، d'accord، على اسم l'institut وتدخل. شو يقول لك؟ يقول لك هذوما les départements. مثلا هذه l'université aéronautique فيها trois départements. مثلا انا عجبني هذا navigation aérienne. شوفوا كل واحد يشوف l'université اللي تعجبو، ال domaine اللي يعجبو. هوني يقول لك ثم mémoire licence، mémoire de mastère و séminaire. به انا هيك ندخل لل mémoire de mastère. Supposons انا حاجتي les mémoires de mastère، نحب ناخذ فكرة كيفاش مكتوبين ولا نحب نفهم ال sujet، ناخذ فكره، نجم حتى نختار منه انا un sujet. نهبط هكا اللوطه. هذوما شفتوا les dates de publication، هذوما كلهم des mémoires تخدموا، d'accord، شفتوهم. به مثلا انا قريت ال sujet هذا عجبني، étude عجبني و déjà راهو جديد، معناتها الي مازال كي صارت له معناتها présentation l'année soutenance l'année dernière 2021. عجبني ال résumé هذا كي قريته عجبني. Pour le télécharger، il suffit de cliquer هوني. شفتوها هذه PDF، je clique et voilà. نستناه شويه، ال connexion اهو ça va قاعد يتحل. Donc نقراه، نتيليشارجي، اموركم كيما تحبوا، d'accord. و bien sûr بلي من غير ما نوصيكم على j'aime و follow le temps اللي تحل. نشوفوها ال site تحل ولا. اهو ال ACM هذه اللي دخلنا لها في الاول. Donc شفتو le lien، vraiment راهو فيهم plein plein، surtout كان تحضروا في la recherche. به sinon نرجعوا لل document PDF، نستنى et voilà la mémoire. Donc كيما تشوفوا projet de fin d'études، titre، donc فيه presque 64 pages. Donc كيما قلت لكم باش تختاروا، نرجع marche arrière، نرجع lien. Donc تشوفوا انتم les titres، تنجموا راهو تنجموا تعملوا recherche avec des mots clés، soit بال date de publication، بال titre نتاع ال sujet، d'accord. Donc c'est hyper facile. Juste حبيت نقول لكم على نقطه، راهو هنا مثلا mémoire de mastère فيها، باش نجرب ندخل mémoire de licence. راهو parfois les licences ما تلقاوش برشا. مثلا هوني ثم sujet واحد، d'accord. كل département تنجموا تلقاو. مثلا هونية في الماستر فيه je pense 500 وحاجه هكا، تهبط اللوطه تلقى 581 mémoires موجودة juste في l'université هذه نتاع l'aéronautique. Donc باش نرجع لكم marche arrière، pardon. Donc من غير ما نوصيكم على j'aime و follow. Donc هوني ثم plusieurs instituts، plusieurs domaines، باش اللي ما يقليش راهو مثلا ما لقيتش ولا حاجه. الموقع الثاني donc فيه faculté de sciences économiques، فيه برشا فازات، حتى هو faculté de médecine، d'architecture، d'accord، d'optique، mécanique. Donc mais هوني الفرق في ال téléchargement. مثلا باش نكليكي على sciences économiques juste pour savoir، d'accord، خاطر مش كيف كيف. Donc باش تهبط، مثلا هوني عندي département des sciences commerciales، وعندك هوني كليه الحقوق والعلوم السياسيه. شفتوا هوني على الجنب هذوما راهم ce sont des articles. شفتوا ال partie هذيا nouveau document من الفوق، quand je clique هكا على titre باش يقول لي راهو اوكا ال résumé معناه thèse de doctorat، معناتها ال document هذا اللي هو déjà صارت له publication le 3 نوفمبر 2021، هي دكتوراه واسمها مساهمة إدارة الجودة الشاملة في تطوير المنتوج بالمؤسسة الاقتصادية الجزائرية. Juste حبيت نقول لكم انه كل faculté باش نلقاو les articles هنا على الجنب. مثلا باش نكليكي على département des sciences commerciales، اهو ما شفتوهم هوني قال لي article، mémoire magistère، mémoire de master و thèse de doctorat. Donc كيف نكليكي مثلا thèse de doctorat باش نلقى les thèses على جنب. شفتوها ال partie هذه صغيره، juste je clique يحل لي l'article كيما هكا. تهبط هكا شوية اللوطه يقول لك afficher détail كان تحبوا détail، sinon هنا PDF، tu peux le télécharger. Je vais cliquer PDF، اهو قاعد يتيليشارجا من اللوطه، d'accord. Donc لازمو 12 minutes pour se télécharger، كما تعرفوا ال thèse ال capacité نتاعها كبيره. Donc. C'est bon, راني كملت معاكم. Donc راهو ثما plusieurs domaines, plusieurs حكايات. ما فهمتوش حاجه, n'hésitez pas, كتبوا لي تحت شو اسمه. Sinon, vraiment, هذوما راهو انا كنت نجم نعمل لكم فيديو ونقول لكم شوفوا امشيو اكتبوا ScienceDirect وادخلوا لها. هذا راهو راهي معروفة برشا, surtout جماعة ال recherche. اما انا حبيت نعطيكم la possibilité باش انتم تدخلوا وتلوجوا وتشوفوا tous les liens, خاطر هي اصعب حاجة في الانترنت هي de trouver des liens اللي فيهم des informations faisables. Donc déjà راني partagé مع les étudiants الموقع هذا, و surtout كيما قلت لكم في ال base de données باش تلقاو هذه ال I3E كينكم في كل ما هو technologique و informatique و intelligence artificielle والفازات هيكم الكل. وفي هنا ScienceDirect في ال médical, في ال scientifique. Donc vraiment معناتها profitez, اقراو. اللي يكتب في article راهو ينجم تصير له publication في موقع من المواقع هذوما, خاطر ce sont des journaux. Donc c'est tout. Si vous avez des questions, n'hésitez pas. وبجاه ربي شجعوني باش نزيدكم. D'accord. À la prochaine.